iha ita-nia leet. Ita husu Maromak fó fatin ba sira, hodi horik rohan-laek. Husu sira kontinua tulun ita nafatin, fó kbiit, fó forsa, atu ita hotu hamutuk lori ita-nia nasaun ba oin. Mai ita fó 1 minutu silénsiu em homenagem ba sira ne'ebé mate. 1 minutu silénsiu ha'u. Faz favor, Sua Exelénsia no komitiva bele tuur fila fali. Tu Kailaku. Fatin rezisténsia i konsentrasaun ba luta ukun rasik an. Sua Exelénsia mak ami respeita no hadomi. Konsentrasaun fatin rezisténsia hodi organiza ba luta ukun rasik an iha subdistritu Kailaku hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, primeira konsentrasaun, fatin Loelaku, dia 14 de outubro. Iha momentu ne'e, avó sira halo planu hodi konvida mós maun-alin sira, hodi konsentra iha fatin ida-ne'e, atu reforsa no fó apoiu ba malu, hanesan husi Atsabe, Obulo, Leimea, Raimea, Lolotoe, Marobo, no fatin seluk-seluk. Segunda konsentrasaun, dia 3 de outubro de 1975, adere ba Fretilin, hodi reziste iha fatin refere ida-ne'e, hamutuk ho forsa sira husi distritu Ermera, Aileu, Turiscai, Fatubilico, Maubisse, no forsa sira husi Sentru Leste no Ponta Leste. Iha momentu ne'e, reziste hodi hadau mós materiál funu nian husi forsas Indonézia nian, hanesan bazuka ho nia granada, morteiru 121 ho nia granada kaixa ida, kilat Z4 20, armas ho kartús konheta 10, roupas fardas tentara Indonézia ninian, moxila 20, ho sasán seluk-seluk tan. Reziste iha ne'e, iha fatin ida-ne'e, to'o 16 de fevereiro de 1979. Terseira konsentrasaun, iha fulan outubru, dia 10 de outubro de 1994, husi saudozu Nino Konis Santana. Iha prezensa iha foho Loelaku, Kumu Nenu Rai Garsa, hodi halo deklarasaun unilaterál ba sesar de fogo, atu hatudu ba mundu katak FALINTIL rezolve problema Timor-Leste nian ho kakutak malirin, maibé forsa Indonézia nian la simu deklarasaun ne'e. No organiza sira-nia forsa hodi halo asaltu ba fatin-fatin, ba fatin sira ne'ebé FALINTIL sira hela ba abrigu, hodi rezulta membrus FALINTIL sira hodi derrota no mate hanesan tuirmai ne'e. Ida, saudozu Sunu Moris, komandante pelotaun. Rua, saudozu Asu Lori, komandante pelotaun. Tolu, saudozu Asu Bere, komandante seksaun. Haat, Diniz Gonçalves, ativista. Lima, Timor One, komandante seksaun. Neen, Diki, soldadu. Hitu, Tafui, soldadu. Ualu, Haketak, saudozu Haketak, soldadu. Sia, Paulino Estafeta. 10, Romeu Estafeta. 11, Rambiak Estafeta. 12, Moris Kik Estafeta. 13, Martino Estafeta, no seluk-seluk tan. Konsentrasaun ida-ne'e atu reestrutura ba forsa Rejiaun 4 ba unidade rua, unidade norte no unidade sul. Hodi fó tomada pose ba estrutura Rejiaun 4. Hodi hametin liután ba luta ukun rasik an hodi defende povu no nasaun Timor-Leste, katak mate ka moris ukun rasik an. Lia menon hosi saudozu Nino Konis Santana, katak manu mós kokorek ona iha foho Loelaku, tutun barra fronteira. Sua Exelénsia mak ami respeita no hadomi. Saudozu Nino Konis Santana ninia subkonsentrasaun iha abrigu iha distritu Kailaku mak hanesan tuirmai ne'e. Fatin ida, fatin Biako, suku Atudara. Rua, fatin Sagalulu, suku Raiheu, fatin, tolu fatin Moas Atsi, aldeia Lete, Aitutu. Haat fatin Oalara, suku Atudara. Lima, muda fatin konsentrasaun ba distritu Ermera. Sua Exelénsia mak ami respeita no hadomi. Iha biban ida-ne'e, ami atan-oan sira iha fatin rezisténsia ne'ebé ami mensiona iha leten, ami ho hakraik an atu hato'o de'it ba Sua Exelénsia katak ami la husu, la ezije osan ka sasán ruma mai ami. Maibé ami atu husu de'it ba Sua Exelénsia nia laran-duak no domin ba mai ami ba fatin rezisténsia ida-ne'e, atu bele haree netik no tau matan ba ami-nia estrada, liuliu mai fatin istória konsentrasaun de rezisténsia ida-ne'e. Bee moos no instalasaun eletrisidade mai atan-oan sira ne'ebé moris iha fatin de rezisténsia ida-ne'e, atu bele mós hetan asesu ba sira-nia atividades no komérsiu no informasaun liuhosi televizaun. Sua Exelénsia mak ami respeita no hadomi. Dala ruma ami hateke ba sorin-sorin, wainhira kalan ka iha fatin balu, Hatulia, Atsabe, Obulo, Marobo, Haubá, Lasau no Aileu, hanesan fitun sira iha lalehan. La halo ami hakfodak no hanoin katak lalehan la'ós iha leten, maibé lalehan iha fatin sira ne'ebé ami mensiona iha leten. Koitadu ba povu ne'ebé moris iha fatin rezisténsia, ladauk hetan ahi, estrada no bee moos ba sira-nia moris iha vida loron no kalan nian. Sua Exelénsia mak ami respeita no hadomi. Iha fatin ida-ne'e, Sua Exelénsia vizita ba daudaun, ami hakarak hato'o katak hodi uluk tempu portugés nia ukun durante 450 anos, la iha estrada. Tuirmai iha tempu Indonézia nia ukun durante 24 anos, la iha estrada. Tanba Indonézia foti suku ka fatin sira-ne'e hodi dehan katak daerah merah ka dan basis GPK. Tuirmai, depois de ukun rasik an mak responsavel sira organiza hodi ke'e estrada hahú hosi baliza aldeia Ritabou, foho suku Ritabou, subdistritu Maliana nian, hodi mai to'o iha fatin rezisténsia ida-ne'e. No servisu mane ho feto hamutuk kuaze fulan tolu nia laran hodi tama iha fatin rezisténsia daerah merah ka basis GPK ida-ne'e. Maka ne'e de'it ami-nia liafuan no istória barak ne'ebé ami hato'o ba Sua Exelénsia, karik iha liafuan ne'ebé ladún di'ak, ba dala uluk atan-oan ami ho hakraik an atu husu deskulpa barak no hato'o obrigadu wa'in. Viva saudozu Nino Konis Santana! Viva! Viva Prezidente RDTL Taur Matan Ruak! Viva! Viva Primeiru-Ministru RDTL Kay Rala Xanana Gusmão! Viva! Viva fatin de konsentrasaun de rezisténsia! Viva! Viva subdistritu Cailaco! Viva! Viva Foho Loelaco! Viva! Cailaco, 29 de outubro de 2014. Eis-responsavel da zona da rezisténsia, Alfredo Cipriano Amaral, alias Maulia Anan Pou. No rezisténsia ne'ebé organiza Jacinto Viegas Vicente Roque, primeiru komandante Unidade Norte, Carvalino Soares Gama Hakiak, komandante pelotaun, António Lema Bere Loelaco, Leobalu, asistente polítika, Mateus Carvalheira Siba, responsavel de juventude, subdistritu Cailaco. Tanba ne'e, dala ida tan ha'u hakarak agradese ba inisiativa señór administradór nian no komandante sira-nian hotu, família sira-ne'e, ketua adat sira, responsavel sira husi kaixa, ha'u-nia oan sira, estafeta sira ne'ebé ohin akompaña, no sira ki'ik sira ne'ebé uluk sei ki'ikoan, mas fó ona sira-nia kontribuisaun. Hakarak hatete ba imi katak nasaun la haluha imi. Imi, jerasaun ba jerasaun sei hanoin imi nafatin. I forma di'ak mak ita dezenvolve ita-nia nasaun. Para ke hanesan ohin ita-nia maun balu dehan, ita-nia estrada la iha, ahi la iha. Oinsá mak to'o iha ne'e? Ha'u fiar katak sei to'o. Sei lori tempu uitoan, mas sei to'o. Tanba ida ne'ebé lori, ita lori mate mak sosa ita hetan. Tansá ne'e mak ida ne'ebé lori kosan, lori osan mak sosa ita labele. Ne'ebé lori tempu. Presiza ita hotu hamutuk servisu maka'as para ita-nia mehi sira-ne'e bele loron ida sai realidade. Dala ida tan agradese ba badaen sira, sira ne'ebé dezeña, halo, toma inisiativa atu harii monumentu ida-ne'e. Obrigadu barak ba imi-nia sakrifísiu, imi-nia pasiénsia, imi-nia matenek, hodi tau hela fatin ida-ne'e, para ke ita hanoin nafatin, no sai referénsia ida ba ita-nia terus uluk nian, mas ba ita-nia mehi ida ne'ebé sei tuirmai, ke ita sei buka hela nafatin. Estadu iha obrigasaun atu tau matan ba ita-nia fatin sira hanesan ne'e. Tanba fatin sira-ne'e liga ba ita-nia moris, liga ba ita-nia sakrifísiu, liga ba ita-nia terus. I ha'u fiar katak iha ema barak iha interese atu hatene ita-nia istória, sira hakarak vizita fatin sira. Mas é presizu ita kria kondisoens para ke iha asesu di'ak ba iha fatin sira. Ne'ebé dala ida tan hakarak obrigadu, husu obrigadu ba inan-aman sira hotu, responsavel sira hotu, soldadu sira hotu, komandante sira hotu ne'ebé halibur malu, organiza malu para ke ohin ita bele halibur malu iha fatin istóriku, fatin importante. Obrigadu barak.